Imanyano yabasebenzi mgodini iNUM ithi kufanele bathathelwe amanyathelo ezomthetho abaphathi bomgodi iVillage Main Reef okukuze emva kokuba abasebenzi mgodini abane besavaleleke emathunjini omhlaba kulomgodi wase Orkney kwiphondo laseMntla Ntshona. Ukanti omnye umsebenzi mgodini uye wahlangulwa ze wabalekiselwa esibhedlele. Kukula shaft apho abasebenzi mgodini bavaleleke khona. Kungoku nje imanyano yabasebenzi mgodini iNUM ithi abalawuli balomgodi kufanele ukuba bathabathe uxanduva ngalentlekele nanjengoko singaqala ukwenzeka kulomgodi siganeko esikumila kunje. In actual fact, we have been calling for the Mine and Health Act to be amended that in the event like this one, whereby deliberately safety has not been observed, the CEO and all the directors must be arrested because it's a criminal act to kill people who are the breadwinners for their families. Ukanti iphulo lokuhlangula abasebenzi basemathunjini omhlaba lisaphazamisekile ngokwangoku. The problem that is there is because of the fact that while the proto team is still trying to reach the mine workers, the rocks are still falling. But the area in which mine workers have been trapped is extremely hot. Isebe lezimbiwa nalo sele liphose umrhaji langenelela ngokuthi lithumele ingcali ukuba ziyokuhlola lomgodi. Ukanti ziphanzile inzame zokufumana ilizwi kubaphathi balomgodi.